mina suunaksin kõigi pilgud rahvastikuregister.ee aadressile. Seal saavad tänasest värsked lapsevanemad lapse sündi registreerida. Ja palju õnne värsketele lapsevanematele, sellepärast, et vaatamata keerulisele ajale lapsed ikka sünnivad ja see on alati rõõmu sündmus. Kuid selleks, et laps registreerida, rahvastikuregistris ei pea enam ilmtingimata kohale minema perekonnaseisu ametisse või kohaliku omavalitsusse, vaid minna internetis aadressile www.rahvastikuregister.ee ja sealt leiate kõik vajalikud juhendid, küsitakse teilt mitu korda üle, kas te olete aru saanud kohustustest ja saate lapse sünni e-teel registreerida. Nendel, kellel internetile ligipääsu ei ole, nendele ametnikud on oma uksed avanud, tuleb koha peale minna ja lapse sünd on ikkagi soovitav registreerida ja tungivalt soovitav 30 päeva jooksul, kuna siis kõik teenused, mis on riigi ja kohaliku omavalitsuse poolt ette nähtud, jõuavad ka teie perekonnani. Ja samas tuletan meelde, et kohustuslik on omada rahvastikuregistris oma elukoha andmeid. Kellel ei ole rahvastikuregistris elukoha andmeid, sellega ei saa ka riik või kohalik omavalitsus vajadusel ka hädakorral kontakti võtta. Seega ma palun, et sellelt samalt aadressilt rahvastikuregister.ee kontrollite üle ja uuendate ja parandate oma elukoha andmed. Kellel on teine elukoht näiteks saarel, siis ka see tuleb sinna lisada, sest täna eri olukorras ei pääse te muidu saarele. Sama on ka Valga ja Valka piiriga. Sama on töötajatel, kes käivad üle Läti piiri, et kui ei ole teisi elukoha andmeid, siis te lihtsalt piiri ületada ei saa. See keeruline aeg on toonud välja ka väga palju abivajajaid ja ka väga palju neid inimesi, kes soovivad teisi aidata. Ja vabatahtlik aitamine on väga oluline just keerulisel hetkel ning et seda saaks teha turvaliselt ennast ja teiste elu ja tervist ohtu mitte panemata, soovitama teil pöörduda kodulehele vabatahtlikud.ee. See on juba vana mitu aastat kasutusel olev kodulehekülg, kus siis vabatahtlikud saavad pakkuda abi ja need, kes abi otsivad, saavad sealt ka selle abi üles leida. Nii et vabatahtlikud, kes soovivad aidata, siis enda ja teiste tervist ohtu panemata saavad sealt juhiseid. Tuleb jälgida, kainet mõistust kasutada, et ei satutaks ka kelmide ega ka muude pahalaste ohvriks, aga igal juhul aitame üksteist sellest keerulisest ajast üle. Kui vajalikud on siis testid? Testi vajalikuse siis patsiendile või nimistu inimesele määrab perearst. Ehk siis sellepärast ongi, ma arvan, selle mudeli juures äärmiselt vajalik ja oluline, et kõik patsiendid, keda testitakse, läbivad kõigepealt perearsti siis selle nii-öelda virtuaalse visiidi ja siis perearst määrab, kas siis vastavad isikud peaks testima või mitte testima. Nüüd kui ta siis jah, määrat perearstis teeb elektroonilise saatekirja, siis temaga lepitakse kokku eraldi aeg, kus ta testitakse ja mille ta testitakse loomulikult. Nüüd kui palju on teste, et kõik see, mis on jah, eile meedias ka kõlanud, see 10 000 plus 20 000 plus 20 000, see vastab tõele, absoluutselt. Selles osas on meil kõik garantiid olemas. Loomulikult tegeleme aktiivselt ja pidevalt täiendavate koguste nii-öelda võimaldamisega tulevikuks. Me usume, et sellest määrast, mis on tänaseks tellitud, piisab 8 nädalaks vähemalt. Ja nagu ma ütlesin, siis me tegeleme sellega, et seda varu kasvatada. Hetkel õnneks haigestunud nii-öelda positiivsete juhtumite hulk, kus inimesel on siis tuvastatud koronaviirus ja ta on haigestunud, on natuke stabiliseerunud. Viimased testitulemused ainult 3%-il testitutest oli positiivne tulemus, samas kui eile üleeile oli see veel 10%. Nii et selles mõttes natukene on olukord stabiliseerunud, kuid oleme väga, väga nii-öelda jälgimas seda, mis toimub. Ja tegelikult testimise poolelt oleme tegemas siis ka muudatust. Et kui seni test võttis kodus inimestelt kiirabi, siis me liigume natuke teissuguse korralduse juurde, kus tegelikult testile hakkab inimest saatma tema perearst. See tähendab, et inimene eelkõige peab võtma ühendust oma perearstiga. Perearst annab talle
juhised vastavalt tema tervislikust seisundist tulenevalt, kas siis jälgida ennast kodus, ravida, saada terveks või kui perearst peab vajalikuks, siis ta tegelikult annab inimesele saatekirja testimisse. Ja see süsteem peab siis, hakkab toimuma siis niimoodi, et kui inimesel on võimalik ise minna, nii-öelda kohale sõiduna oma autoga testimisse, siis temaga võetakse ühendust, talle antakse aeg ja ta sõidab sinna testimispunkti. Kui inimesel seda võimalust ei ole, siis tullakse temalt proovi võtma koju. Aga selle otsuse, kas on vaja testi teha, teeb perearst ja perearst saadab saatekirja siis sünnlaabi ja meedikumi nii-öelda koostöös tekkinud sellisesse klienditeenindusse ja sealt klienditeenindusest juba võetakse inimese endaga ühendust ja antakse talle aeg siis testi tulekuks. Tõenäoliselt leviku piiramisele aitavad ranged meetmed. See tõttu ma ka kindlasti tänan kõik Eesti inimesi, kes on võtnud asja tõsiselt, püsivad kodus, jälgivad oma tervist. Teisalt selle haiguse puhul on ka tuvastatud, et läbi põdenul tekivad antikehad. See tähendab, et tegelikult tekib kogukondlik immuunsus ja haigestumine siis seetõttu ka väheneb, et katkestatakse ära see ahel, et järjest ühelt inimeselt teisele haigus liiguks, sest vahepeale jääb see nii-öelda juba immuunne inimene. Nii et tegelikult need põhjused kindlasti on nii selles, et on piiranguid kasutatud, nii selles, et kriitiline hulk inimesi on juba haiguse läbi põdenud. Seega Eestis oleme ka väga jälgimas seda nii-öelda haigestunud hulka ja püüame siis piirata pigem selle haiguse levikut. Tõepoolest alates tänasest ja homsest ja ülehomsest hakkab kehtima uus testimise kord. Vanane testimise kord oli see, et kiirabi sõitis patsiendi juurde või kokkulepitud kohta ja võttis selle testi, aga see on ilmselge kiirabi ressursi raiskamine, seepärast need kutsed olid nii palju, ootejärjekorrad olid suured ja see tekitas palju probleeme ja seadis ohtu ka kiirabi ja teiste elutähtsad organisatsioonide toimingud. Nüüd tänasest võtavad üle perearstid selle testimise otsustamise. On välja loodud spetsiaalne testimise süsteem. Seda, kuidas see testimine hakkab siis olema? Kõigepealt siis patsient, kui ta arvab, et helistab perearsti keskuses ja ütleb, tal on ägedad viirushaiguse või ülemiste hingamisteede haiguste sümptomid, selleks on näiteks köha, kõrge palavik, õhupuudustunne, siis perearst otsustab vaadates seda riskigruppi, kas tal on vaja testi. Testimine hakkab toimuma siis 80 plus patsientidel ja riskirühma kuuluvatel patsientidel. Kes kuuluvad siis riskirühma? Sina kuuluvad krooniste haigustega. Need on siis kroonised südame, veresoonkonna haigused, kroonised kopsuhaigused, on need kasvuhaigused, immuunpuudulikkused, paljud muud haigused. Otsused teeb perearst. Rõhutan, et testi ja ravi haigust. Kindlasti on palju ärevust elanikkonna seas, et näiteks 30-aastane noor inimene köhib, on päev otsa palaviku ja tahab ka testi teha. Selline patsient kindlasti antud ajahetkel ei kuula, aga seda otsustab muidugi perearst. Usaldage oma perearsti otsust. Rõhutame seda, et perearstid on hetkel väga ülekoormatud ja saage meist aru, kontakteeruge, ärge tulge perearsti keskusesse, sest nii me hoiame ära meditsiinipersonali nakatumise. Võimalikult helistage meile, saatke e-mail või kasutage teisi kokkulepitud kommunikatsioonivahendeid. Usaldage oma perearsti. On täna võtnud vastu otsus, et see kordustesti ei anna ole midagi, kui on ägedatest sümptomites, milleks on siis köha, palavik, oled vähene õhupuudus, oled vähene mingi valu või imelik tunnerinnus. Kui need sümptomid, viimased sümptomis avaldusid on 14 päeva möödas, siis tegelikult kordustesti ole vaja teha. Igal juhul teil on niikuinii avatud töövõimetusleht, konsulteerige oma perearstiga. Tema teeb otsuse ka töövõimetuslehe sulgemiseks.